Dama bɛ bɛ. N nyɛla paɣisaribila, ka bɛ ʒili ma toli zuɣu n-su ma kom n-kulisi ma nayili ŋɔ. N daa palimi bee n daa bi pali? Zuŋɔ ka a ti ʒiya bɔhiri ma yɛtɔɣ yo shɛli a ni bɔhiri ma ŋɔ. N nyɛ paɣisaribila ka bi niŋ ninvuɣ yoli, ka ti be dooyili ka niŋ ninvuɣ yoli. N yi jaambi kuni n yiŋa, n chani ni doo n-dabba niŋdi puhi ni n dɔɣi bihi na ti ti a. Bɔzuɣu? Bɔzuɣu? Bɛ ni be shɛm maa suhirila naa ni Naawuni mali ba bee nyin ti bɔhiri ma lala bɔhi shɛli a ni bɔhiri ŋɔ, yɛtɔɣa bɔ lee bala? Man mi la yɛtɔɣa shɛli. Eh, a ma nyɛ ni a ka pa yɛtɔɣa bala. N yɛtɔɣa nyɛ dini? Ka bɛ ni niŋdi shɛm ŋɔ maa zaa ha, a a kpɛma hali zaŋ. Buɣa tirila ban va nya laɣiri, ka ban va lu kɔŋ nasara. Buɣa tirila ban va nya laɣiri, ka ban va lu kɔŋ nasara. Buɣa tirila ban va nya laɣiri, ka ban va lu kɔŋ nasara. Woi! Zoya! Yɛla yaa beni. Jude ma o jude lo, jude ma o jude, sere sere ma gble ọtọ. Sere ma gble sere ntọ, ayo sefe mesa sese sale kọmọ, patakpla ma si fi tọ, ìníjà ló gbé, ìyá òtọ ní gbé lo. Ìyá òtọ ní gbé lo. Gashi gashi. Whoa! Chitu nahi chaha chaha koche koche. What? Hey! Ni alizina m-be a ni. Alizina maa mi ni bɛ daba mi. Oh! Abacho jejeje. Hey, sha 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 sha. Oh, fache ka. Na piriba. A ba ti zo paɣa beni a piriba. Filan paɣa ni ŋuni m-po ti yaa ni a ku ʒini doo yili. A bi yɛn nya doo ka o bo a gba. A bukaatanim pam na yɛn saɣimmi. Chinchanga koche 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 na he haje kache. Fache je fa. Niŋ waya ni a ba yɛla n-daa bɛr o ka o mo a ba je, ka yi naa bi nya nir ka nya o bia, ni a nya o ma. Dinzuɣu ni a niŋ yɛlli kam a biɛhigu bɛ yɛn chaŋ tooni shee alizini maa ka di bo soli a n-yihi o a ni. Ni alizini maa mi ni o malila dee. Gache gache. Yila. Ka yila maa baŋ yila o. A a a a suma kum. Ne na nyinyɛri. A suma kum nyinyɛri. Fuji ka tana. Ne la yila maa ko yɛn zaŋ ʒia ka zaŋ nyinyɛri maa bara. Eh a nyama kam ʒili. Ka nahi ni ku ʒɛri ni shɛŋa ma filan paɣa nya a mini na yɛtɔɣa o yɛn ʒɛ bini to laa ka alizini maa n ʒi a nyama ni a daliheri zaa ha chaŋ shee alizini ŋɔ n yi. So bɔŋɔ ti yɛn niŋ shɛm yaa laɣari yi bɛ a sani ka o wuhi bin bɔra ka a bo ka di kari alizini maa kpɛhi yɔɣu ka o chaŋ ka ku lahi labina bee ka di labisi o o ni yi shɛli na. A ku chaŋ nyin bumba. A bi wum kuli amaa a lee wum ni bi du ashibiti a mi bi wum ni bi du ashibiti a wum ni pirinsi kana ti gama chaŋ domin ni chani ni n-ti niŋ binshɛɣu ŋɔ a kuuri o maa mi yɛltɔɣa ka mi ma pa ka vision bia ku tooi kpɛhi ma nini wula ka yili bilim bihi ŋɔ ka di ku yɛla ni buɣili ni a wum de yuŋ wooyi wuuyi ho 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 ka kuhira. A la bin zɔŋ gba kuŋ na yaa ku chaŋ ti chɛbi kuba. Chɛma ti shɛb ku ba. Ka a nyin lee tiba lala bukaata ŋɔ bee yaɣa bi nyɛli? A bana ku mi bin chaŋ nyɛli. Ka lala nyin tiɣiya ni bihi maa shiri mali bukaata? Yaɣa bi nyɛli, yaɣa bi nyɛli. Bɛ maŋmaŋ gba maa bɛ zuɣuri ŋɔ yi ku kani bukaata n-kpalim ba maa. Ka n ni zom Naawuni zuɣu ka ti ʒiya, hal shikuru bi so ku kana ti bɔhi ma ni ni ŋɔ yɛn sabila dee wee yuuni ŋɔ sabbu maa ni ka bɔri ba ka bɛ yɛli ni o kana buku ŋɔ maa ni hal ka bɛ niŋla bɛ nambanima n-zaŋ tintila TV nima FM nima n-zaŋ bahi tinsi ni dunia zaa mi na bi yaagi bi ʒi maa. A bihi ŋɔ ka so bi mi a yɛla hal a kara gba so bi mi. Kaman bihi baya. Ka ŋun bihi? O ma o ma mi bi o ni ʒi ba na ti tima luɣ Ka yɔ ti yɛn kpuɣiri paɣaba ka bɛ dɔɣiri bihi ka bɛ pa ti vi. Zom ninkurigu ko Ayiya, ti mali tiba bɛ yehe. ŋahinim ka bɛ siɣi. Zom ninkurigu ko ti mali tiba N taɣisi ni yehe. bɛ Ka bi paɣa di ni mali daŋ li ka di maa ni. zani o tala. Bɛ ŋahinim Ninkurigu ka bɛ bɛ siɣi. ya To ŋɔ Naawuni ti chɛ A ka ku chaŋ yi gum ba. Ei, ka ai kai bi ku yɛn paɣa doo yili a bi lan bɔri di zaŋ yiri ti to pirigi biɛri nyɛ ku tɔb ka neen ŋɔ mini o To di pa taai. Awe yo. Di pa taai. Ka so yɛ ti tɔ. Eh, kumba! Di ni mali Eh, li kumba! ka di zani o tala. Ku shiri Ninkurigu nyɛ bɛ nima. ya ŋɔ ka mali ye ti Yi gbala tɔɣi boli gbala. ba. Eh? Ai! Gafara. Birikmana ni maa ni kana paana. O la ka niŋ la. Ya gafara. Na gɔrim. Na. Na a yɛnima. Alaafee bɛ. Na. Ya tɔɣa ya wala. Na. Ko muso muga ŋɔ. Din ka ka a yina. N yila wa waɣali. Ka yɔrɔ. Tɔhima. Ni n chana yaa. N yi chana yan sɔŋ ma yan fa ma n bashi. Sɔŋsim sɔŋsim wula ka yi bɔra. Laɣafu kum n gbaai ma ka ban n taaba maa n mi ka ti yaɣari maa liɣiri n nyɛ ti laɣafu ka zugu ka n chana n boori ya tima laɣa piɛliga ka n gba zali laɣafu maa n gba baŋ ni laɣafu ka n zali o. Ŋɔ bi baɣa laɣiri ka a bɔra. N bo la liɣiri. Ni laɣiri takahi n wumo ka di zuɣu paai ka di nyɛla hali ŋun ku tooi lahi bɛ o ni bɛ o ni yina luɣu shɛli ŋun ku tooi lahi tabi li di zuɣu laɣa piɛlli mi ka o bɔra o o o yɛltɔɣa maa wuhiya o je loto namba o je din na yɛn nyɛ yɛltɔɣa maa ni laɣa piɛlli ŋɔ ka Ka yaɣa ti nyɛli to. O na o na yɛrimi o o ni kana maa o bukaata m mali ŋun baŋ mi ka kana maa di zuɣu ka nyɛ ka ŋun nyɛ ka kana maa o mani ŋɔ ka ŋun miri tuya maa di zuɣu man mi yɛn ya yi wumya n bɔri ni yi zaŋla loofu n ku piɛ tamali wa n ku piɛli hali ni waliwali. To man boori shee min ŋɔ. N ŋɔ yaa ne man ku tooi mali bukaata n nyaɣa naɣa yili. Ka ka mali ka yaɣa nyɛ bukaata man ko ya. Baɣa so nyini. Ne ʒi buɣuli maa. Nyaaba. Nyama he nyini zaŋli zali. A ti a mali binshaɣu kam jɛma naa zuɣu a timdi buɣuli ŋɔ a a n baŋ a ni lɛbigi a liiga ni ya n gabi namda nim piri zaŋli zali. N ŋɔ yaa yɛli ŋɔ yaa nupaa n suhuri ni hali man maŋmaŋ gba yɛn nyɛ laɣafu maa o gba nini ya tigi ma ni di zuɣu o ni niŋ n suhuri o. Di niŋ ti maa liɣiri maa ka a lahi pii ti ti. Ya ti ma laɣafu maa ka n yi nya liɣiri yi gba nimbiri n yɛn nya ka so n yɛn yɛli. Ɛɛ yi nya laɣafu yaa ka malila ka so yi yi saɣim ni doli ka yi bukaata yɛn malila zuna ni bɛ o. A a mali yidan. Nyama di lan bɔhiri o la nɛɛsi nyɛla n ti bɔhi o liɣiri bukaata n-ti o na liɣiri bukaata n-ti o o bi zaŋ a tumdi a tumdila ashibiti ni ka yɛn bɔhi o ku fom a noli di zuɣu yaa. Ka ka yidan ka bɔri liɣiri ka yidan ka a yi nya pɔi ka naan bɔri liɣiri bɔɣa a bi bɔri doo paɣa di mari bela o yidan sani bɔɣa bɔri liɣiri ni a da a yɛn kpuɣi a paɣa. Man biri wum ni nyin tɔɣiri shee maa a zaa. A yɛ man lɛ shɛm maa. To a mi wum maa yaa chɛlo ŋun bɔŋɔ yaa yɛtɔɣa barima la ka o kuli niŋdi saha saha biɛɣu kam di zuɣu yi mo yɛtɔɣa eh n nyɛ laɣafu maa yaa ka malila ka soli eh ti yɛn chɛmi ka yi mini yi va bua Yi va bua maa ka Naawuni yi zali n tin ya nasara ka yi luhi bua maa. N chana n va bua ba zuani ka ya vaa bee ma ŋɔ ya mɔni. Ka mana ka yɛn vaai ya ŋɔ ya yɛn vami yi mini o yɛn mɔmi. O ti yɛn mɔni. Yɛn mɔbu maa o bɛ yɛn wum. I ka nyindana yɛn vaari maa. Yɛn mɔmi ka yi ti nya ŋun ti luhi o kpee to ŋuni n yɛn lɛbi champion la. Di lani maa yɛn nyɛ laɣifu wa. Di zuɣu bua maa vabu Yi ni vooi tɔ yi bukaata mi maliya. M bi chi shi yɛligu. Yi ni din yɛli ba yɛtɔɣa bee binkura n-yɛli ba yɛtɔɣa ni i yuuri i boori buni kundɔŋ saani kpaŋmi man ki boolo Alhassani ki yuubu niŋi. Bua maa yi nya a wɔbigu ni mɔŋ o. A nya bia ŋɔ maa? O nya yɛlli kam ni mɔŋ o. O ni daa pun daŋ nyɛ o mi o daa naan pili tuma ŋɔ, o mali hankali pam. Pam. Nir kana liɣiri buɣa laɣiri ti ka bɛ mi a yo ka ti yɛli bu va o. Kamaya, ma mani n yɛli chɛri ka do a tindi pun ʒiya maa ma nyɛ yuuni la mani. Di zuɣu yuuni la mani. Di zuɣu ba bua maa ini mɔ. Wa n na mɔ Naawuni gaafara. Di ini mɔ bua la ini Naawuni lɔrigi ya mi. Yi nyɛla faako. A mila binbɔra maa bini dari tin shɛŋa. Mani m mini binbɔra ni dari shɛŋa. Laɣifu ala ka yi ʒina. Ala ka yi boori n dooli. Kpami kɔbisinu ka di zaŋ da bua maa na ka a ti va a yi luhi ni a nya liɣiri. A pala kpalimbi kɔbisinu ni tooi da a ni yɛri binshɛɣu maa kɔbisinu ni tooi dali. Ka yiŋɔ buuri ku nyɛla li. Eunice ba kɔbisinu ni tooi dali n je naŋgban yoli o. Di saɣa masara saɣa. Ka binbɔra la ka ka yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ka zaa ka tiŋgbani wa ni shee ti taɣi tiŋgbani shee la n bo ka ka naan chɛ tulali nima shee ti talim bɛ ni ka bi da ka ka ti naan mali yɛlimaana pɔi ka bua la naan fa. Amaa bua wa ŋun vabu ku nyɛla yaa luhibu la yi kuli mɔ ka yi tahi o kpali tiŋgbani ni yi lɛbila champion maa. Di wumya. Di zuɣu yɛm maa laasabu maa n yɛ doo la Allah ka n yi nya man boori yɛtɔɣ shɛŋa. Yi ku zaŋ ku zaŋ miliyon pishi. Jɛnda buɣa yɛn da a a yɛn zaŋ laɣa kara ŋɔ ti ku ku dunia bukaata. Din ʒiya ŋɔ. Ka nyɛ ŋun ʒi gba maa bɔ zuɣu ka yi ʒiya? N ŋɔya munafiki a mila gumlan gaba gumlan man chaŋ ti duni o sani yuuni ni chira ata n gba ŋɔ ŋun daa din daa kabi ŋun daa tibili a mila gumlan gariba munafiki ni tumdi tuun shɛli ŋɔ bɛ zaa yaa n-ti chɛ ka n ʒiya tumdi li maa o ni ʒiya ŋɔ o bukaata nim Di ŋma shiri pa ninvuɣ maŋa. Ee n ŋma di saɣaya amaa n yɛn yɛla shɛm a ni nyɛ shɛli niriba a niŋ na a ni baŋ bɔm miliɔn pishi ni awa eh kuli lihi ma niŋ yomyom Ka labina bɔndaa kɔntam birantam bɔndaa ka yɛn labina. Bɔnda ka ti yɛn pili o yɛn pili vabu maa domi nyini yɛn dabi bua maa. A gaariya gba ku diɛma an kpalim maa yɛn zaŋ dini. Zaɣ ŋɔ nyin labina. Zaɣ ni wa. Eh, chaɣina de. A zuma da yi daa kana ya. Tɔri pa taali. A zuma da yi daa labina ya. Eh, ti va bua maa. O ku Daa mali ma o shiri. A bɛ bo. O ku yɛli maa. Eh, a bukaata mali maa. Ala zuma daari. Eh. Ka i chana ka ti niŋ bukaata ka i mini bua la mo ka ti nya yi mo o yɛn maan chihiya mi jankun chiha bee yini i gba yɛn chihi o jankun chiha i ti chihi o i saha n la ŋun mi yi lan lɛbi chihi i gba saha n la i wumya. Yɛm mama mi ni ku tooi doo liɣiri ŋɔ ka bi lu shɛli. Eh, to la ka je to to kaman bɔri paɣa. Eh, o lo. Ni daa kana ya. O ma Ka a mali shili viɛnyɛla, a som nɛma viɛnyɛla, bua maa daa. A mi nyɛla liɣiri maa. Ai ŋun bɔŋɔ ha. Zuɣu maa ma bi ŋɔŋ ni o yɛltɔɣa. Ka a niŋ tooi suhusuuriya. Eh, suhuma. Eh, suhuma. To di ka taali. Yidolo, yidolo. Seretele ma gble sereto. Jɛnda. Jɛnda. Kala ŋɔ tuma ka a chaɣ ti ka a ti kpa kpɛma. Ya. Ti yi yo buɣili ŋɔ maa, ŋɔ maa ka ti ni ʒiya ŋɔ. Ka di bi so Yusuf polo ni. Yusuf polo ni tuma shɛli a yɛn tum chira ata ka bɛ yɔa chira anahi ka bɛ yɔa ka a chaŋ ti kpe fooli bank ka bɛ ni kɔmputa m-bilaasi ni ka bɛ yɛn tosti li n-gbaai yɛltɔɣa a ku tooi baŋ ti ni tumdi shɛli ŋɔ di bi soli sheegi n-nyɛ ŋun baŋ ya a yi ni di ka a di a ku Gɔŋ ti tuma. Ya ŋɔ ya yaa ni di ka a di a ku di ka a kpe Ni di. A nina mɔhi ka a luhila luhi. Ni di. Liɣiri ŋɔ yi be di ŋɔ ni tum tuma maa sɔŋ ni tumli biɛɣuni. Wan wan siri ŋɔ ka yɛn ko yɛn dira maa malila noli. Yɛla, yaa yina ti pun wumdi bali shɛli ŋmafi paɣa maa ni yɛra, yaa yina wumli li. O suri o a o ni di. Kɔmunsi ŋahibu ŋahili a wumdi li kɔmunsi. O suri o a o ni di. Oi, di ku yɛra maa, di ku sinsina kaman mama mini n dola yubu ka shɛli mi zuɣu n suhu n-gbaagi a ni ku kpahi soli ka n dii yina puli ti puhi a. Yi yina ti yo a sarati ma sari bula amiliya di zuɣu so yi nya m bi mi ni niŋdi m shɛm so n kpahim suɣuri m paɣa ŋuni m paɣa ŋuni faɣa ŋɔ labi m paɣa ŋuni a ni yɛri o yɛltɔɣa ŋuna di yiɣisirila n suhu hali ŋun gba hali ni daa chaŋ ti kpa paɣa kpɛma paɣa kpɛma di daa so hali ŋun ŋɔ binshaɣu din ku zabiri maa gba a mini o yi ku laɣina ni o saɣi ni di niŋla wula ni di niŋla hali a mini o ni ku laɣina hali ka o ti biigi zaŋ tim ti nasara nyama a ni yɛn paɣa ŋɔ ŋuna n po Naawuni ka paɣa n ku bala di ni yɛ paɣa gba di naan so Naawuni zuɣu Ka n suhuri ka wum binshɛɣu. Ma ŋun ŋuna maa niŋ o ma amiliya ka a mini o beni ka a bi ŋun hali di ni nyɛ shɛli. Ka man mɛm mi na ni doya. A na niŋ Nyɛ ŋuna a mali hali yoli hali biɛɣu suhu maa n-ku nyɛli. Naawuni zuɣu suhu maa n-ku nyɛli. Ah, man hali binshɛɣu din zaŋ ma gba a ni teegi m paɣa so yɛla maa di ku be ma mi hali. Nyama m mi n-ku do garo zuɣu ka guli o yo kana. Ka o ti kpɛmi m pɔri ni o yɛn nya binfa shɛŋa shinshɛɣu maa ni maa n suhu ni yɛn bii bii shɛli ka o ti yɛn ni o kpɛmi ti fɔri nɛma ka yina o ti yɛn nyɛla binfoma ka o ku yɛn nya hali nti yina di kɔŋko chɛmi kaman ka n kuri bee ka n zaɣa lan ka o ni kaman di bi zaɣisi kaman a yi niŋ amiliya ka a suhu tooi bɔro ka hali ku zaŋ chaŋ ti tooi lahi bi nyam ka yɛn yɛma n suhu lan bo bɛ nyɛla bɛ niriba di ku saɣimi ti ma bee kaman biɛhigu puni di ni nyɛ kaman lala n dee zuŋɔ chaŋ ti labisi Di ni nyɛ soli beni gba ka bɛ di taɣim amaa ni ku nya ŋɔ ŋɔ a zaŋla binshɛɣu kam zaa so tam o yɛla to binshɛɣu din ku zaŋ ma gba m po na ŋuni n-to n-chaŋ ti diri sama sama paɣa nyuɣu a nya kaman a yi ku kana ka baanjira ti ku kpalim ku fuhila ka zunzuya ku di ni nyɔɣu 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 ma to m po na di so di so m po Naawuni binshɛɣu din ku zaŋ ma kaman nyin ka n daa bi nya ka chaŋ ti bu lala paɣa ŋɔ maa. Nyini ka n daa bi nya ka chaŋ ti niŋ amiliya maa fo Naawuni. Naa niŋ a barika nimaani ka lala laa ʒiri ka o kanna n-ti ŋmara. Nyama n yi jɛm ni n yɛla ka di ŋmani kamani dolɔsirila a yidana. Kai Biɛrim ni kuma amaŋmaŋ ni nyam o wula ka di be a? Amaa n ka ni yɛn yɛli shiiga ŋɔ shɛm, n Duuma Naawuni ŋun gahim ti min o, a nya ni kuni kundi shɛli ŋɔ, n yi lan kpe o yili maa ni baa n-daa du ma. Din nyɛ ma ka o yɛri ma gba, di din nyɛ sambani ni nira, a di yɛn chani ka bɛ lihira. Di nyɛ binshɛɣu kam. Ok, puhi ya nima. Yi ku kuli yɛn kahila nima zaa. Koolim ma din yɛ shɛli kam, nyin koolim ma. Kai! To, a kana bee? To, filan paɣa, a nuu maa ka ti bo. Naa noo la bala. A ni daa bo tusa anahi ni kɔbisinu la, ni noo maa bala. Di bi hali ti ni bola liɣiri pahi gba. Tusa ayɔbu ka ti doo maa. 1.2 nyamai ka ti chaŋ do nyamai. Sankasi ni. Mi o gbila nyamai maa saha o bi yɛli ni o gbila nyamai daba ata. Ka bi nyɛ ka gbɛri sankasi. Di zuɣu a yi kuli a ni bo di tuli ni kɔbisi ni pahi na. Ka o receipt maa ba. Di zuɣu a piriba maa ni daa ku bukaata shɛli kam ka lala alizini maa chani dola ka a laɣiri nim barigira a ʒi dagula a bi kɔhira dabba bi bɔra di zaaha din labi ti lu o ŋmani ni ka o di ka nyu. Ayo, niŋ hajara. Eh? Man bora lala. Eh. Lala no ka man kuli bora ni niŋ. Eh. To la, to n yɛli maa yaa. Alizin so ŋun be a ni maa, maa alizin nima bi malila paya paya. Shɛba beni o be a ni la, shee ti suhi Naawuni. So beni shee ti deei ti karim yaashini. Ka so beni di nyɛla paya paya. Amaa nyin dini ŋɔ maa alizin shɛba ban bɔri dɔra bala, ban bɔri bubu. Di pa ti bua mi. M ba Abu lana. Eh. A wumdila Dagbandi? Eh, n waya o wum Dagbanli tiŋgbana maa bi wumda so o mini ba yi ti diri fiila shee man ka o yɛri tira ka mi lee labisiri li tira to di nyaaŋa ka di zuŋɔ ka o wumdi maa di zuɣu yaa alizina maa ni shɛba din beni di yɛn karimmi ka o chaŋ ka so din beni yaa di yɛn zaŋ o mi chaŋ kuligu din galisi ni nti su o kom ka alizini maa ku lan tooi miri o di ku yɛn zaŋ a ka a ni bɔŋɔ ka di kuli fuɣi a zaa Naawuni ni nama shɛm n-su a kom maa ka o ku lahi miri a dahin shɛli kam ni amaa ni Naawuni yu a di bɛ n-fuɣi a ni a daalizini ŋɔ maa ni o bɔrila dɔraba bee o di kuli yɛn boomi ka o chaŋ ka ku lahi labina hol ti labina gba ŋun daa bo o niŋ a maa sani ka o ni chaŋ amaa ka ni nyini a wumya Inyo. Eh? Inyo. Nyu. Inyo. Inyo. Iya niŋ wula so. Alizima. Eh. Yawa be ka niŋ gbana ka o be. Eh ma ti ku fiɛba ŋun ka ti fiɛbi ŋɔ. Din paago. Ka ti so yuri ka ti yɛri ba a ŋma ʒiri. Boli ŋɔ. Bo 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 kwa. Chifin sha ko fi. Niŋ ma yaa ni ti yɛn kɔrigila nuu maa n-bali tiŋgbana maa ka o kari alizini maa yaa. Beta beta wa ani ma jun ka ka du ta war. Kara kara. Kar kara kara. A fura kara kara. A fura kara kara. Yɛlima o yɛli shɛm maa, yɛm ya ka o wum. Kana kana kana. Kana da kan digo. Digo Kana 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 kaman digo. A shege ŋɔ. Bɛ ya kaman digo. Kana kana kana. Kana da kan digo. Kana dagan digo. Digo tuma tango. Yɛlima. Kana Dagban digo. Ne bo nya Dagban Ka Dagban digo. Kula sisala digo. Sisala digo ka Dagban. Zanjali. Ay ay ay. Wala ka ito kan ginaga. Ginaga ni ito se. Ito kan ginaga ni no se kan lo bani. Nakala! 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 Ah! Kana kana kana. Kana kana! Kana kanji! Kana kanji! Kana kana! Kana! Okuya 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 okuya. Okuya okuya okuya. Isima. Kula. Eh? Yɛn yila alizini o ni. Alizini maa sheera. O daa alizini n taamba. O naawuni yuwa n bayiri o kana n bɔ na to kpɛra ya zani ya. Yaba fɔba no. Wula n bela yin ka bia ŋɔ guuna ti yɛli ma yin be kpe ŋɔ n bibigi bia ŋɔ n fiɛbiri shɛm yɛtɔɣa bula bala. Alizina ka ti yihiri o. A zuɣu ŋɔ yi ku kani ma alizini n guugi a gba maa. Eh alizini bɔ ka ya yihira? N bela yin yihiri ma. N filan pa. Ai kama eh janda. Wula. Wula. Wula kama ka ti ku bukaata to. Ni alizini gbuni guhira. So ka ti yɛn yihi o ka fiɛbiri o ni alizini maa yi ka o ti ku chaɣi nyingoli. Eh ai a dini maa ka o ni yɛn yihi maa. Yi dina maa. Ti ka ti ka so ti ka alizini. Eh no ka. No ka. Kpɔŋ ŋɔ ŋuna o bi ka taali o bi wumdi Dagbanli. Ŋun bɔŋɔ nyɛ kpɛma bia bɔŋɔ ka ŋun bɔŋɔ ŋun lee bi wumdi Dagbanli a wumdi Dagbanli. Kana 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 daga ndigo ndigo tima tango tango hoya hoya kan sino sino bɛ da binu sɛ binu kalango kalango ngara feta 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 ka ani ma A noli gɔhiri ka jɛli nyini. Oi man ka varisira eh ka a gba zaa ni daŋ bi zɔri vi zuɣu a chani kpambi sani a bi a ka ka doo mali a chana a bi chɛ ka doo ʒiri a chana eh o lihiri ma shɛm. Ba. Wula. A fa ma bahi labi ma di lahi niŋ saɣim ti bukaata maa. Nyama, tummiya yi tuo. O ni faagi a bahi n-di saɣim yi bukaata. Tɔri pa taali. Nyini, a lan ka a ti boli ma lala boligu, a nimbili ni nya. Yaba o yɛn ku o mi. O mɛrigu. Filan paɣa, din ni fiɛbira maa, alizini maa di ku chɛla biɛla ni o yi. Doo maa niŋ ala zamba maa. Ni zuɣu pumpɔŋɔ, wula ka di yɛn niŋ? Naa labi bo bin bɔra ka di labi niŋ. Ka daa yi an be ŋɔ ya n kanna an be nyaŋa di lɔha ŋɔ maa ka a gbaari niriba. Mani o maa o na beni. Din pun kɔri ŋɔ di kula. Naa labi ti bo bin bɔra maa na ka di labi niŋ zaɣ palli. Doo maa yɛn nyɛ o yiŋa. Yɛn nyɛ o yiŋa. Ɛhɛn to n bɔ ka a pa kana. A nyɛ nyimsa tia din ku zaya ŋɔ eh? A ku a ku paali o yiŋ sambani ka di zaya. Zaŋ ma chaŋ o yiŋa man ni chaŋ ti deegi n laɣiri maa na. Chɛmmi man ku tooi zaŋ chɛ nyɛ ku chɛma. Chɛma ka o yi ka ka a nya a maŋa. Ŋɔ ya zuŋɔ ka ti yɛn kpɛ tuma ŋɔ o ni chaŋ maa chaɣiri shɛli maa di yi nyɛ nyingba a naan yɛli la ala ka o daa zaŋ na ka ala ka n daa di di puuni ti yi bi niŋ li pirigi dede ka bɛ yɛn kana ti chaɣiri man nyingoya ni ŋɔ di tuma maa ni daŋ ti nyaŋ bi pam. N ŋɔ alazindi je ni n kpeensi ti yaɣa a niŋla alazini maa ni n kpeensi man ku nyaŋ ku fiɛbiri ku fiɛbiri ka yaa mira bi fiɛbiri alazini la a fiɛbiri maa ka o yɛn fiɛba dinzuɣu nyɛ n tahali a fiɛbiri alazini a fiɛbi rep ana guhiri ka fiɛbi yim yim a bi nyɛ di fiɛbiri shɛm ka yɛn di liri buro ka dee o zom maa o ma maŋ yaan lee bala bee alizama n yɛn yihiri o nuu ka kɔŋ li yihiri o a ku yihiri wala a wun yuwa gba ka wala maa maa yiri bi kana o naan dee ana nyɛ problem chaɣ mali mali nuu. No, di ŋmaa daa maa di. Man ne ga. Gafara. Yau gafara. Eh. Ŋun le ba? Yau. Raska, wa wa. Eh. Try my best. Na gbɔrim. Demo baaji maa, bee ka ti baaji? N tuma n tuma nɛma n beni. Yaa pirigi a namda maa sɔŋ. Pirigi li sɔŋ kpɛha. Ŋun taha na. N wumla yi damli sambani polo. To, ka doli doli li hali ka vihigu ti wuhi ni m bukaata malibu be n sani. Wa. Di nyɛ ni ya A mi ni paana shɛli polo ŋɔ maa, a kpalim kpaai chandi shee ka a ku paana maa. A ku lahi chaŋ shɛli yaa, a bukaata din mali maa. A bi chirim. Diɛdiɛ maa ka a gbubi maa. A wɛ bo. Bɛ zaŋ bia yaaŋa ni o wumla a yɛla ka kana ni a ti faag o bahi. Ka ŋɔya. Ni bɔ ka o bɔra? Ni bɔ a bɔra. Yawa ni kana maa. Tɔ. Kamina ni sɔŋ ma. Ka n kpe luɣili kam ka yɛlli n-ku nya ŋɔ n yɛra gbaɣino ka n. Tin shɛli di yaa ku kani ŋɔ maa, di tiba ka bɛ gindi diri ba. Ai, Nyama MP ŋɔ ŋɔya. ni kunya. Nyama ŋɔya. N je lala o. A niŋdi hali ka jiŋ zuɣu, a niŋdi ka yi bi kansa allowances ka kara tuma ŋɔ shee je nyama. Wula? Kamina ka ti laɣim di ka di ti kpalim nyɛla ee kamina ti niŋ didi ti niŋ ma kom ni ka nya. Wula? Zɔri ee ti garigu. Gbaɣino gbaɣino nim maa ya din san ka a bɔra. A seerim ka ti gbaɣino la bee ka tari kɔŋ na gbaɣino maa bee nyɛri shee kɔŋ na gbaɣino la. Eh, ka tari kɔŋ na gbaɣino maa ŋuna o ku dili zuɣu na pɔra. N ŋɔya. Din kɔra zaŋ ni o ti liri kamina soja kpɛm maa. N yɛla mi a di zaŋdi a yɛltɔɣa din bi bɔri ni a zaŋdi yɛltɔɣa shɛŋa gabiri n yɛltɔɣa ni. Yaba. Afa ŋɔya gbaɣino maa ya yɛlima din san ka a bɔra. A bɔrila G3 ni yɛn kpa shɛli ka kabisi bee a bɔrila amoka ni yɛn kpa shɛli ka kom yina di ni bee a bɔrila bɛ ni ku zaŋ marafa kpa a eh? ka ka di ka di noli maa lɛbigi kpa tiŋ ŋɔ ku yɛli ma a ni bɔri shɛli. Yaba. Ka tari ka ŋɔ ni a dini maa ka bɔra. Wai! Dinli ti soojanim maa. Eh, liɣiri maa n-kpalim gu hali di yi di beni zuŋɔ a naan nya gbaɣino maa pumpɔŋ pumpɔŋ pumpɔŋ. To amaa liɣiri maa ni kani maa wula ka ti yɛn niŋ ka liɣiri ŋɔ Ai, bɔhim? ma nyɛ ŋun ha nir ni bi miya maa, o bi miya zuɣu, ma nyɛ ni niŋ gbaɣino ka di kul nyɛla zuli, ka a niŋ gbaɣino ka di nyɛla kani, ka niŋ gbaɣino ka di kul nyɛla gurim. Di zuɣu o bɔri ni o kuli niŋ a niŋ niŋ hali liiga ŋɔ ni di tooi niŋ ka o bɔrila tammaŋli. A din ŋuni yaa din beni a je ni saba tabili domi so beni kaman a ni nyɛ rascal ŋɔ maa a zaŋ tabili a maŋ la a chana di viirila gbuni ti ni tooi ku niŋdi t-shirt ŋɔ ka a ku yɛli chani la ashee tɔbu tɔbu last ka ti niŋdi crazy ka a so jinjam ŋɔ ka di nyɛ gbaɣino. Wai, nyɛ yɛn kpalila Din bela nyɛ sani. Bɛ yɛn ni binzɔrigu la, to nyɛ yɛn bala. Di bela nyɛ sani. Yawa, yamali, n shiri gbaai shi lorigu maa. Lalo. Ti niŋ li. Ka di ka di ka nyama nyama. Ka a ku nyɛli mini la binchɛra, ashee buɣu faya fɔ faya. To lala ka n yɛri maa. To a nyɛ zuŋɔ maa, o nini neeya pam. Kala ka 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 sinkula paskula kish kala tete enamina putu kasibina kese musibina kusu ezelena keke wala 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 bamskele kushka tusete Aminina kusu to din kan ta aminina kusu aminina kusu kala kala wala kan kala kush kres Yin zango da O gbuli na ba. Kere. O to. Aminina kusu Kasmina kusu. Kakara kakwas kakwas kakwas. Aminina kusu. Amin ona bilamsi. Aminina kusu. Mo lamsa ma. Kaman ŋɔ. Oh. Ŋɔ stone boy ŋa hanga. Ŋa hanga ba. Zab nyɔŋa lan ka bi. Ana n tiɛhi ni o mali ŋɔ Ka la. di yɛliya a di saɣi. Ka a ti ku kum loto namba nim maa tiri niriba ka chɛ gbaɣino nim maa ŋun ŋɔ ti ni ku niriba ti ni ku niriba bihi. N ŋɔya gbaɣino nim maa nyuhi o mali kpa. A zaya ni nyin kula nyuhi gbaɣim la. Di bi ma welda tuma beni ka kaapinta tuma beni ka fita tuma a ni bɔri shɛli ka a chaŋ ti kpe. Ni yɛri ma yaa ti ni ku niriba bihi. Bɛ ba o yɛn niŋla ŋɔ maa yina ka ginda ni bɛ tɛsi ma. Ti mi bi tɛsira. A nyɛ laɣiri nima. Ŋun kuli lahi chaŋ ka bi niŋ shɛm ti o, o zaŋmi yina ni bi tɛsi ma. Chaɣ ti chɛli ti ni nyuhi ŋun bɔŋɔ maa ti di lahi nyu so. Ya ŋɔ yaa. Million kɔbigu maa di saɣiya. A ni ku wumda zaɣa mali liɣiri zaɣa shaanira zaɣa mali liɣiri zaɣa mali liɣiri maa a mi bi tooi tum shɛli. Ayi. Ayi. Ka a ni bi mi bi ni tooi tum shɛli ka daa tinim ni doli soli maa n-ti nya liɣiri maa dini n-nyɛ atakaabo ti ni ʒiya ŋɔ ti ba ka liɣiri ti ma ka liɣiri ti daŋ zaa nyɛla faranima tinim na ku yoli hiti ka Naawuni na yu ti ŋɔ ka a fɔɔsiri ni a lan labisi ti piligu maa zero. Gabba kam ka a yi gabira dira di tu ni a zaŋ Naawuni zuɣu bahi tooni. A zaɣ miɣili maa n-ti a yi lu a ni nyɛli shee je nyɛma m-ba Hali m ba zaɣ miɣili maa n-ti a yi ku lu ka o bee n-nyɛli ba n-ti nyɛ Ai di bɔhiri la maa bi diri gbaɣili liɣiri n jɛla n jɛ n Ka nyi nyuri li mi ka n ŋɔya. A ʒi gafara bee wa ka a chaŋ jaɣali jaɣali la? Ko n nya gafara, man ʒi gafara. N ʒi gafara. An kana ka bugli lan maa, o mini o bihi maa bi yihiri alizini maa, ka a karima maa, pumpɔŋɔ wula ka n yɛn niŋ? Alizini maa o bi yi. Jɛnda mini Ibo ka ban yihiri alizini a ni, a ʒi bɛ yɛn ʒi ŋmariba bala. Nyini n-nyɛ ʒi ŋmara. Bɛ yɛn yihila alizini maa, nyini n-nyɛ ʒi ŋmara. A ni ŋɔ pɛni o, a hula ti a Allah. Man nyɛ Allah. Nyini, a hula ti a Allah, a ku tooi nya Allah, a hula ti a Allah. Filaŋ voli ŋɔ yi yɛli ma ni ŋmɛ tapaɣa. Dagban kpi ŋɔ di ku tooi ŋmɛma tapaɣa. Dagban kpi ŋɔ, Dagban kpi ŋɔ ŋmɛma tapaɣa ka a nya. Fiu! A nya man ni kana maa? Man kamana man ni daa bo laɣiri shɛli ti ba ka bɛ niŋdi bini maa zaa, a yɛn bola man laɣiri ti ma? Ŋuni? Nyini! Man yɛn bo liɣiri ti a. Ka ŋuni n-lee chɛ ka bɛ bi yihi alizini maa? Ka nyini! Bɛ ni zaŋ a sɔŋ tiŋ fiɛbiri maa, kaman kana ti yɛli ni bɛ ka karima maa, ka a ti ka a ti a mɔɣisi a zuɣu ni a ka a ti yɛli. A mala ziri, bɛ bi fiɛbi ma, a mala ziri, ziri la n-nya. Nyama, chama, cham yen yi. Man bi yɛn chaŋ, Chama, sai man chama. deei laɣiri maa, sai man deei laɣiri maa ka naan yi. Sai man deei laɣiri maa, man yi bi deei laɣiri maa, man bi chani shɛli polo zuŋɔ. Man yi bi deei laɣiri maa, shɛli polo ka man bi chana zuŋɔ, chɛ ka man yɛli a kaagu. Shɛli polo ka man bi chana zuŋɔ, man ni bi deei laɣiri maa. Fulaannima ŋɔ maa ti ni chɛ ba maa o niŋla fulaan kiŋkiŋ o niŋ fulaan kiŋkiŋ hali ka a nya yaa kana ti fuɣi a bɔbiga n-zaŋ lo a shee ni ni mini a vaa. Man yɛn bu a mi, man mini a bi yɛn va. Man kuli yɛn bu a mi ka deegi n laɣiri n-zaŋ chaŋ ni yɛn chaŋ shɛli polo. Nyama, di bu ma. Yi bi nyu tim kpi nyin bɔhim ma. Yɛtɔɣ shɛli a ni ku kana ti yɛli ma ŋɔ maa, filan kabila na a bu ma. A ni nyu tim kpi? N tim maa ka kpi. Chɛma m bi nyu n-kpi, chɛma, chɛm yi man yili ŋɔ, chɛma, chɛma, chɛma. Di daari ma, di daari ma, man yɛn yimi, man bi yɛn gbe yili ŋɔ, amaa man yi ti kana yili ŋɔ, sai man deegi n laɣiri maa. Man ni ku bɔri ni n yɛli a shɛm bɛ, man yi ti kana yili ŋɔ, sai man deegi n laɣiri maa ka yi. Chim! Naawuni zuɣu a gba lala, a gba lala. Min lala. Ee nyini, di jɛla ti a gba lala, di mi lan bɛ a gba lala. Kɔ ŋuni. Andi ko lala, lala maa da, lala maa da hande, lala maa da gyango, lala maa da faɗi gyango. Shege maa dan gyarungu enda. Man nya bin jarugu. Man nya bin jarugu. A gba bin jarugu. A gba bin jarugu. A gba bin jarugu. Shege bin mala sanma. Sanma a gba bin jarugu. Ko ka yɛra. Eh? Min, min piyata. Fiyan giya, min fiyata. Ŋun nyɛ min piyasa? An. Mani? An. Naa zo ʒiri ka a ŋmara. Man ʒiri min piyasa gba. Andi ko ziri. Faami hoto ke mi waltente. A faaman ke min mi pullo no mi hana mi dogon bano mi waltente. Ka waltente ŋɔ mi. Eh, nyɛba wa a gba waltente. Shɛta zaba. Mabiri paɣa, a daa kana ka buɣulan wahi a binbɔra. Yaa daa kana ti bɔri liɣiri ka buɣulan wahi a binbɔra. Ni a yi ti labina ka a ni labina ŋɔ maa ka a mini bua maa va. Yoo, bɛ ka lɛbigimi ni tooi ŋma pirilim maa. To, din daa chana n zaŋ laɣafula n-ti. Tirapu n yɛli ni yi labina ka yi mini bua la mɔ. Mɔri maa. Alo, a nyuli m maa. Liɣiri maa kuli gamna viɛnyɛla ka sokam wum a daba waɣa yaɣili maa zaaha. Bɛ ti ti yɛrila nyin yɛla amaa ka ku lahi teei so yɛla. O yɛtɔɣa ŋɔ maa ka n bi gbaari maa, bɔ n-nyɛ vaari? Yɛn mɔni. Ihin moori. Bua la yɛn mɔ. Yi luhi bua la. A nyɛ liɣiri. Yi wiiniya. Bua maa mi yi luhi o gba mi wiiniya. Ka ŋɔ a ni kana maa yaa, a yɛn nyula buɣili kom boo ma la ka a yɛli o. O na nyuli ma kom maa n-ʒiya ŋɔ. Maa ni a niŋ a binyɛra. Din ka yɛn vooya ka buɣili la baligi biɛhigu nti yi ku kpe bua maa ni di bɛ n-paai sahaba shɛm ka gbaai kpuɣi yi bini shɛm. Ka di nya bɔ kom n-yi ŋɔ? Buɣili kom. Da nyum ka man di je. A yi na ka a dahim maa maŋa bɛ ka la. Inyuya. Sai dahimi maŋa. A kpɛla ko sunsuuni maa. No lɔri bila ni ka paa maa. Dɔn ko sunsuuni taaŋa ŋun ŋmaani zola ŋun gbaɣintira. A ni paai shɛli ŋɔ maa a ku lahi tooi chaŋ nyaaŋa a mi ku lahi tooi dee. Zanduli ka chɛndi. Chɛ a vala bua ŋɔ. Gbagbaŋ mi ka di laba. Bua maa yi luha a kɔri nasara. A mi yi luhi o a nya laɣiri. A wumiya. I zo maa m bi wumdi o yɛtɔɣa, yɛlim chɛ ka o yɛli ka n wum. Mɔɣini la, dini n-kpalim. Yi mɔɣ ka o luhi ka yi luhi bua la, laɣifu la yi nya ka. A mi va m-bi luhi o. Yi mi va n-niŋ misiketi ka bua la luhi. Bɔ ka n lahi va m-pahi bua maa zuɣu? Bua maa ko. Ya yɛn vaari m mila moori m mi vaari. Moori maa ka ti yɛri maa. Yi mɔ ka yi mɔ ka ai. Dabba ni mi ŋma pirila yin nyɛli ka a ti ku yiɣisi ti zali la. Ka di mɔya. Mɔmiya yi mɔ yi mɔ ka ti nya. To gbaai ŋɔ ka n gbaai ni ka. N gbaai bɔŋ bɔ. Mɔmiya a mini o yɛn mɔ ka ti ni mina yɛn laɣim mɔ. Mɔmiya. Yi bi zaŋ sɔŋ na ka luhi ya ka sɔŋ ya yɛlima nyin zuna. Ai. Zaŋ na miri Ni tɔɣu maa maŋa nyin bua a gba ku mɔ. It has been Braun Strowman's playground for a long time now. But Roman Reigns never say die. Fighting back again against Strowman. He is one tough son of a gun. Rapid fire rights. Ka tamani wa kama ma paka halari. Tamani. And now Roman Kama kama ya nim zaa. Trying to get Strowman. Trying to big that, that big body up, put him in position perhaps. For Samoa drop. Samoa drop through the table. A nya ŋun na ku paya maa ŋɔrim ka di na ŋma tuɣiri. Yisima yisima. A nya nyina kula nyɛ liɣiri. Man man piri mun ni zaa. Ka shiri ku chana chani ni ŋɔ. Ka ya bi doli nyaaŋa na n-yaa dima. Dagbani bua nya kani. Yi ti chɛ ka bulo maa luhiri ma. Ai ka ko Ŋɔni. nyama zaba zaba N nan labina. zaba so luhimi. N luhi n luhi de muhi. N luhi na kɔhinima. Laa ŋɔ yɛri laa n-kuri ma suuri. Ya ku tooi di a ma ligiri ŋɔ n-chɛ ka ya bubili m-pahi suhu zuɣu ku luhi ma. Ka ya lahi ʒiya yɛma ni zabaɣisi o luhi. O bi luri kpiŋkpaami ŋɔ ni o luhi la mani. Di kpee din ya n-nyɛ ŋɔ ŋɔna man yi da bi pun tɔɣisira. M bi pun ya gbɛya bunɔ ni. Man ka dihi ʒi maa domi Man man mali saha chɛ ki dooli bua maa ka man nyɛ ku mɔ zaa. Man nyini. N ŋɔya yɛn niŋ Ka n ku yi bua maa yɛla ni ka man nyɛ ku mɔ zaa. Ndiɛmba. To dooli bua maa ka ti mɔ. Ndiɛmba. Zalim bua maa ka ti mɔ. Ndiɛmba. Ndiɛmba. Zaŋ suɣulo. To ya zaŋ liɣiri n-tama ka n kuli. N ŋɔya liɣiri maa ma din ka ti zaŋ da tulale To ya zaŋ bua n-tama ka n kuli. Tulale nim la ka ti zaŋ da ka chɛ shɛli n da mochiri mochiri pi pihim n chɛ dɔɣu n Kum n nyɛma. Ka bali ma nyɛla diɛma. To o ai din ŋuna tabili la ya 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 dɔɣu ma. Kuli maa ya. Gbuba gbuba gbuba. Gbuba.